Zoo tsaus ntuj na, hmo no ces Paj Yeeb rov qab los nrog kuv li khaub ncaws. Ua cas koj ho sau kua muag los? Yog zoo siab dhau lawm. Os, cas ho zoo siab? Zoo siab los. Los tuav lub tsho ntawd, ua koj tsam ces lub tsho los kua muag tag. Zoo siab cas tsis zoo siab luag ntxhi, zoo siab kua muag poob nthav. Tsuas yog zoo siab kua muag poob nthav. Zoo siab kua muag poob nthav los? Txhob quaj mas. Yuav kom zoo ib yam nkaus ces yeej tsis zoo os. Nyias muaj nyias tus xeeb ceem coj, nyias muaj nyias kev hais lus ces yeej sib txawv, tab sis ua siab ntev ntev, txhob chim chim. Es ob peb hnub ces hais lus sib haum lawm, twb yog thim chim rau Paj Yeeb ces Paj Yeeb los quaj hauv no. Ob niag tsov tom no ces sib ceg cuag dab tsi xwb tiag na. Ntag xwb, kuj tsis yog sib ceg thiab os, tab sis mas tiag nkawd hais lus tsis tshua sib haum ces nkawd yeej tsis kho siab yom. Twb tsis nco los? Tsis nco los mas, tsis nco kav liam os. Peb los thaij daim khiv noj faj mus rau Nuj. Wb los thaij daim khiv noj faj thiab wb los teb los cov comment hauv YouTube rau Paj Yeeb, Paj Yeeb tsis paub. Es xyov muaj ib tug cia li sau, nws sau ntawd tab sis kuv tsis nco qab tias xyov nws qhov ntawd hais cas, pliag kuv muab koj saib. Kuv tsis muaj xov tooj no ces kuv tsis pom. Ces lawv sau ntawd li ntawd rau koj, twb yog nws tsis paub ntawd lawm. Lawv tias ntshe koj yuav nco Nuj heev no xwb, xyov yog cas koj ho nco a? Nco los? Koj mus ntws ntws yom. Nuj, koj pom peb daim khiv ces hais sau ib qho ntawv txhawb zog rau hauv qab no rau es Paj Yeeb thiab. Aus, ruam thiab. Es hais ib qho txhawb zog rau hauv no thiab. Es hmo no rov qab los nrog kuv ua khaub ncaws ces nws nco nco koj hnub thiab. Rov qab kho kho siab, hais me me no ces nyob koj paub. Koj los saib pom ces muaj sij hawm ces ho nrog Paj Yeeb tham ua si thiab os, kom lub hnub lub hli txhob ntev ntev os. Koj mus los koj mus ua hauj lwm thiab ces koj tsis khoom hu rau nws thiab ces peb ho thaij thaij movie thiab ces tsis khoom sib hu li nawb. Nyias muaj muaj nyias hauj lwm os. Tab sis mas xyov cas hmo no kuv xav xav khaub ncaws has kuv tig los na has, ua cas ua li yam thaum nej nyob es nej hais Paj Yeeb pas ntses phwj phwj lawm ces kuv mam tig los saib na, ua yus twb tsis ua hauj lwm li ho rau pom tov tov pas ntses sab pem no tiag lawm. Ub, koj quaj quaj ces kuv cas kuv cia xyaum koj ne. Cas koj kho siab, koj kho siab tsis qhia mas. Qhia kuv, kuv mam li muab dab tsi rau koj, koj txhob kho siab. Kuv mam hais dab tsi rau koj kom koj txhob kho siab. Es koj twb tsis qhia koj qhov kho siab kuv ne, hais tias yog ua no ua no kuv thiaj kho siab no ne. Koj kuj piav mas, koj kuj piav qhov koj kho siab rau kuv mas, kuv thiaj paub mas. Cas tsis paub? Cas ho tsis paub? Tsis tias ua no ua no es kuv thiaj kho siab os thiab. Li no na mog, twb tsis piav li, cia li nyob nyob ces kho siab no paub. Kuv twb tsis paub tias yog koj ua cas koj kho siab. Kuv tsis paub kuv tus kheej li. Tag kis kuv paub kuv mam qhia koj. Ua cas yus tus kheej yus ho tsis paub? Niam paub tiag. Koj mus dab tsi los koj kho siab? Mas koj rov qab mus yug zaub koj kho siab los? Kuv yug zaub los mas, tab sis tsis yog qhov mus yug zaub ntawd. Muaj nws qhov chaw kho. Muaj nws qhov chaw kho. Dab tsi nrov. Txhob quaj quaj tsam ces tsis pom kev os. Tsis pom kev li qhov ncauj. Tsis pom kev ces zaum tog koj mas, zaum koj tog koj pliag tso. Quaj tsis quaj kom zoo siab tso. Zaum koj tog no koj. Muab lub tau li tua. Es zaum tog koj. Nrog kuv tham koj kaj siab tso mam ua, tsam koj muab kuv cov tsho li kub hnyiab tag. Koj cov tsho mas tsis kub hnyiab tab sis tsam kuv qhov muag tsis pom kev xwb. Ub, koj tsis hlub kuv cov tsho li, koj hlub koj qhov muag ha. Dag xwb, cas koj kho siab? Tsis paub tias yog cas thiaj li. Cas kho siab, kho siab tsis tau, kho siab poj ntxoog ev yam li peb daim movie. Hais tsis laib, cas hais tsis laib los? Cas hais tsis laib? Tsis paub. Cas hais tsis laib, hais kiag mas. Hais kiag tias ua no, kuv ua no ua no thiab, kuv thiaj kho kho siab os no mas. Nyob cas twb yog hmo no khaub ncaws ntau. Tsis tau ntxhua los? Khaub ncaws ntau tsis tau ntxhua kho siab los? Khaub ncaws ntau tsis tau ntxhua kho kuv siab xwb los. Tsis ua cas. Nkauj Hnub, koj saib pom ces koj nco thaum es koj mus hmo na, es kuv mus ntxhua wb cov khaub ncaws na no. Nkauj Hnub mas nyiam hais li ntawd koj, kuv nco ntsoov Nkauj Hnub hais lus. Mas tsis mus, mus ob leeg ces wb hlais khaub ncaws ces ib tug tsis ntxhua ces ib tug ntxhua. Yog mas. Ib tug hauj lwm ib tug ntxhua. Ib tug hauj lwm ib tug ntxhua tsam no ces. No ces kuv hauj lwm tag kuv mam los ntxhua kuv cov. Huab nquag ces huab muab cov ntxhua txhua hmo. Huab nquag ces huab cov txhua hmo yog. Ha? Rau rau laib mas. Me ceev nyob tsis. Txhob rau os. Rau kua txob thiab. Koj twb muab cov qij hov pov tau dub tuav tag los? Hov pov qij thiab qhiav koj twb muab tuav los? Muab tuav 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 kom mos mos. Ces muab tau dub suam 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 rau ces rau rau ces rau ntsev rau ces noj mas. Rau kua txob rau ces noj mas. Twb yog Paj Huab ua hmo noj, es kuv tias kom Paj Yeeb los pab kuv wb li cov khaub ncaws no tsam tag kis peb rov qab mus thaij movie dua thiab ces peb ho tsis tau khoom los ua thiab. Ua tsi os? Ces cov neeg no xiam hlwb cas lauj. Cov pheej quaj tsis, koj xav kiag tias koj nco lawv, koj xav kom lawv tuaj nrog yus nyob tham pem ua si los lawv twb tsis muaj sij hawm thiab. Lawv mus tom ntej ces lawv yeej muaj tus nrog lawv hais lus thiab, lawv thiaj tsis khoom hu yus thiab no ces kav liam hab mas. Yog koj cas? Koj pheej kho siab tsis, txhob kho siab mas. Me twb tsis yog qhov koj. Tsis yog qhov no yog qhov twg? Twb yog tshaib tshaib plab. Twb yog tshaib tshaib plab yom. Tab sis twb yog kuv tshaib plab. Koj tshaib plab, koj tshaib plab koj daws khaum ris no. Twb yog tsis no rov qab tshaib. Cas ua tas txog txog khaum tiab hauv tsheb thiab no mas. Ua tas noj tsau tsau rov qab tshaib. Tshaib plab ces quaj quaj los. Kuv tshaib plab mas. Kuv tshaib plab ces thiaj li mov noj li kuv thiaj quaj. Yog tshaib plab tsis laib mov noj mas tsis nyuaj li, daus kiag tag mov dej dej rau ntawd ces. Ruam thiab. Txhob quaj lawm, cas lawm, quaj tsis. Koj me lawv hu koj los? Los koj tsis tau hu koj me lawm? Cas koj quaj qhia kuv mas. Niam pog thiab lub tus li niam kub kub. Tus li kub kub. Ntxhawb qhov muag thiab quaj. Hais txog kwv txhiaj. Hais mas. Kho siab ces hais kwv txhiaj mas. Kev liam, yus mam nyob yus. Lub neej ib leeg los. Koj thaum ub koj twb tias yog muaj neeg yuav kuv ces kuv yuav yuav txiv kiag xwb os no, tsam no muaj neeg yuav puas kam mus? Tsis mus thiab los? Kho siab lam nrog kuv nyob. Kuv nyob tiag tiag, kuv tsis lam, kuv nyob tiag tiag, tab sis kho siab lam nrog kuv nyob, ces quaj quaj ib pluag tag ces zoo siab ces qab nyob toj dua. Ces nyob nyob ob peb hnub koj kho siab yom, quaj quaj ib pluag tag ces qab nyob dua. Yog kuv li muaj tej hmo, tej hnub peb mus thaij nees, tej hnub peb mus thaij nees na. Ces xav xav quaj. Ces cia li ua rau kuv cas kho siab tsis. Txhob kho mas. Ua no. Tau plaub tsib hnub no tsis tau qhov mus saib mab lawm. Ces koj mam saib xwb. Saib, kho kho siab. Tsis hu Nkauj Hnub puas teb koj? Nkauj Hnub ua dab tsi os? Yuav tau ib hlis no yom? Wb tsis tau hu nws li thiab. Yog kawg tau ntev kawg tsis tau hu nws thiab. Peb los niaj hnub mus thaij nees thiab. Zoo yam li nws tsis khoom li thiab me. Yog li yam lawv mus ntshe lub caij no lawv luaj teb os. Lam hu saib nws puas teb. Nws tseem poj niam tab sis tsam nws tseem ua hmo noj. Lam hu saib nws puas teb, tsis teb los kav liam mas. Ces hnub puas teb tab sis lawv cov mus no kuv daj ntseg lawm. Lawv ho xav tib li. Twb quaj sis tseem muaj siab ua plaws xab tib. Twb quaj sis tseem muaj siab ua plaws xab tib. Nkauj Hnub ces thaum Nkauj Hnub nrog peb nyob ces yog Nkauj Hnub ua hmo ua dab tsi nws tsis tshua teb xov tooj. Tsis paub tias xyov nws puas teb li. Nws muab xov tooj pov rhees ces nws mus ua hauj lwm ces nws tsis nqa xov tooj li. Me, ces tsis xav hais li. Ua cas tsis xav hais? Me, tsam nws tseem ua hauj lwm kav liam nws tsis teb lawm. Tam no ces hu Nkauj Hnub tsis teb ces koj hu twg? Tsis qhia. Tsis qhia los? Hu Nkauj Hnub tsis teb. Lawv mus tas ces lawv ntshai yus, xav tuaj lawv tsis muaj neeg txais los. Lawv ntshai os. Lawv ntshai lawv tsis muaj neeg txais yus. Yus xav mus tsis muaj neeg teb yus. Lawv mus ces lawv muaj hauj lwm. Lawv mus ces lawv muaj hauj lwm tshiab ua thiab. Lawv mus ces lawv mus toj mus toj, tsuas yog yus, yus thiaj tseem niaj hnub nyob tej qub chaw, niaj hnub nyob tej qub kev. Cov neeg tsis mus taug tus choj yam koj hais rov qab mus txog qhov tsheej mob khau sib tum sib tum, sib tum sib tum rau nej thaij duab saib puas siab yam nej. Puas tas nej mus si tod los? Nej tsis mus, koj lam dag kuv. Nej mus dag teb los? Tsis txais los? Rov qab hu dua ib lwm puas txais mas. Lawv ntshai txais thiab lauj. Tej zaum lawv tsis tau khoom tej ntawd, lam hu ib lwm tsis teb ces kav liam. Ces koj kho siab koj tsis nrog lawv mus noj tshoob puag tom suab cua lub, mus nrog lawv qoj tom koj pawv. Tsis mus los? Lawv tsis paub los mus txog ntawd ces kuv twb yog nav xab dees thiab kuv tuaj na. Cas mus hais ntawd rau lawv. Twb tsis paub peb tab sis mas peb yog nam xab dees ces tuaj lawm no mas. Tsis muaj neeg txais li os. Tsis muaj neeg txais li yom. Tej zaum ntshe lawv mus hauj lwm tej ntawd. Tam no puas tau mus mas? Xyov puas tau mus, xyov mus tau ob peb hnub tsis laib qhov xov tooj li. Yam kuv hais koj nyias khwv khwv nyias ces, nyias khwv nyias ces mus ces mus. Nws hauj lwm muaj ntuj ces nruab hnub mam los pw no. Nruab hnub nws los nyob ces kuv mus thaij nees na ces. Peb lam mus lwm hmo ntuj ces sab sab. Sab kawg thiab, pais tod xuab moos ceev ib xuab moos. Tod peb no 1 moos ces tod lawv 2 moos. Los. Ua tod Suav teb ceev ib xuab moos ib ntag. Ceev ib xuab moos. Tom peb no yog tias 1 moos ces tod lawv 2 moos. Noj mov, hais lawv los noj mas. Cas tsis noj, koj twb tshaib plab ne. Twb tshaib plab yog tsis mus noj mov mas. Twb tsis tshaib plab. Twb tshaib plab quaj kiag tsis noj mov cas yog paj huab yom. Nws tshaib plab li os kuv. Paj Yeeb tsis tshaib plab los Paj Yeeb quaj kiag koj tsis los hais Paj Yeeb peb noj mov. Ne, hais zoo no. Txhob quaj yog mov twb siav. Quaj tsis. Txhob quaj mas quaj tsis. Tseem tshuav kuv mas. Txhob quaj, quaj tsis. Txhob quaj, quaj ib pliag kuv mam ntxuab koj cov khaub ncaws na. Txhob quaj, koj quaj tsis. Nyob, tshuav Paj Huab ne, Paj Huab twb pw ib sab ne, kuv qhia Paj Huab mas koj tsis qhia kuv ne. Koj qhia tias Paj Huab tias kuv ua li no li no ne no mog. Ho quaj ces Paj Huab wb quaj ces wb tsis mus noj hmo thiab ces qhia koj yuav ua cas. Quaj tsis, kav liam txhob quaj mas, tsis peb yuav mus noj hmo. Npaj no xyov ua cas rau nws, tsis los ua tib tug li li tsho has tag kuv saib na twb ib zaj pem tshuab kawg tuaj. Txhob quaj tsis no ces nim qhuav tshaib tshaib plab no. Tsam no Paj Huab tuaj tau hmo, kuv tshaib tshaib plab. Yog Paj Huab yom, tshaib tshaib plab ces mus noj hmo mas yom. Nws quaj quaj taug ces muab tau txhob muab tshuaj nws noj kiag li zaus thiaj tsis quaj yom. Wb twb tsis paub mus yuav tshuaj. Nkauj Nuj, Nkauj Nuj tsev nyuag kam mus yuav ub yuav no. Neb tug neeg neb ces kom yuav tsis, wb tsis paub lus. Ces Nkauj Nuj tsis nyob tsis muaj neeg yuav tshuaj rau noj thiab seb. Tsis muaj neeg tev tshuaj rau noj mas, me koj niag ntxhais tsis noj tshuaj li no los foob foob no no. Twb tsis nco koj hlub los? Tsis nco los? Tsis nco ces tsis noj mov. Tsis paub do cov nruas ces qab tsis qab. Ces tsis paub do na, do qab li cas noj cas mas. Do kua txob, do ntses do kua txob rau. Do li ntawd rau, yog nej xav noj tauj dub los nej xav noj peb nuam na, ces nej muab ib qho qee tseg rau phob ces do peb nuam rau hauv lub tais no mas, ces nej mam do los no mas. Twb yog phob tsis tshua nyiam noj peb nuam. Noj kua txob ces nws kuj noj me ntsis thiab, ho yog tias noj xyaw zaub thiab ces nws tsis noj. Noj mov xwb koj siab mas. Noj mov. Sawv mas, sawv kiag. Tsis tau, sawv mas mus. Tsis mus, tsis mus ces peb sawv daws nyob no. Noj mov tas mas los ua. Tus no hais tias quaj saib plab no tus twg a. Yog pab yom. Tso koj tsis noj mov ces twb tsis muaj neeg ntxuav peb cov tais diav li. Ub, ntawd twb tsis lom zem pab yom. Zaum kiag ntawd peb noj mov thiaj li ntxuav tais diav kiag mas thiaj yom. Koj los koj tsis noj mov ces tsis muaj neeg ntxuav peb tais diav thiab tsis muaj neeg so rooj thiab tsis muaj neeg cheb tsev. Ub, ua ntawd ces peb noj tag ces peb yeej paub tias koj tsis kam ua. Ub, tsam koj tsis kam. Yog koj kam ces tsij mus zaum tom rooj noj mov. Ub, tsis kam. Peb noj mov. Los txhob nquag, ib pliag mam los li. Los, li paub koj pw mam ntxov mas ntawd, ces peb noj mov tas mus pw twb tau. Cia peb mus noj mov. Tsuas wb tshaib plab li os. Wb tshaib plab yom koj hais. Noj mov tas tsis tau kaj siab mas quaj quaj ntxiv. Ub, lam dag na. Tsis quaj, tsam tsis pom kev. Ub, kuv lub xov tooj fais tag. Noj mov. Hello, peb yuav mus noj hmo lawm. Paj Huab ua tau, Paj Huab ua tau hmo ces peb yuav mus noj hmo lawm na, mam li sib ntsib dua.